Pamiętacie trailer, który wrzuciłem na YouTube'a? To teraz przyszło się zmieni. A więc znowu sprawdzamy strój. Fragger Helmet i Punk O. Jetpack. Machine Gun Jetpack i Bubble Gun Jetpack. Gadżety. Pierwszy sektor zdobyty, drugi też. Trzeci i czwarty i piąty. Akurat z czwartego i trzeciego mam rzeczy. X-Ray Space. Sorry, dzisiaj mam katar. Sorry. Flying Pig. No i teraz będziemy grać. Dziwne, 3000. Okej. A więc ta szpinka rozdaje pieniądze jak lata. Można ją też rozwalić, kiedy się z nią jedzie. Znaczy źle. A też można ten X-Ray wszystko prześwietla oprócz laseru. Wystarczy to wiedzieć, a właśnie szpinka, kiedy najwięcej szpinek, to nie wiem gdzie są, ale na pewno wszędzie jest ich dużo. Okej, teraz mam pomysł, że się wybrałem na banditami. Bo nie wiedziałem, że jest taka super aplikacja jak Xbox do nagrywania. Teraz macie wytłumaczenie. Pamiętacie, jak beznadziejnie nagrywał na banditamie Minecrafta i Pixelbana? Teraz to już było. Co tam będę grał? Jeszcze przypomnę, jeszcze wam powiem, że wiecie, teraz są wakacje, no to no nie wiem, jak wam to powiedzieć, jak bym miał hajs, to kupię sobie GTA 5 i będzie pokażę wam różne rzeczy. Wiecie, jak ci YouTuberzy grają? Ja niestety nie jestem taki groźny, tylko będę dobrym człowiekiem. Będę wszystkim pomagał i nie będę bandziorem. Będę zarabiał dobrze. Ło, rakieta! Ale no, nigdy nie widziałem, gdy rakieta rozwaliła skrzynkę. Ostatnia informacja w tym odcinku, że to nagranie będzie trwało długo. Już chyba wiecie, jak oglądacie. Wiecie, 5 minut albo więcej będzie trwało. Jeszcze nie wiem, bo zaraz już żartowałem, to nie jest ostatnia informacja. Przygody Jacka to super rzecz. Tylko Jack odkrył coś nowego, że ma moc. Ten odcinek, wiecie, ten trailer, to ja mam radę nie instalować Bandicama ani Bandicoota, bo nie Bandicoota warto, bo on ma filmik. A ja mam jeszcze starą wersję i nie słońce
twarzy. Ja przepraszam, same suche, chciałem powiedzieć. Tak naprawdę to nie gram pierwszy raz w to, tylko no już jakiś tam raz. Pamiętajcie dawać lajki i subskrybujcie mój kanał. Okej, a więc zakończę ten filmik zabiciem się. Do zobaczenia.